Poštovana publiko, dragi prijatelji pisane riječi, cenjeni gosti i uvaženi promotori. Dobrodošli na promociju sveukupnog poetskog stvaralaštva naše pesnikinje Suzane Cvetari-Avdović, autorke čiji stihovi ne pripadaju samo knjizi, već i prostoru, vremenu, ljudskom iskustvu iz kojeg su nastali. Večeras se okupljamo kako bismo govorili o poeziji koja je nastajala tiho, strpljivo i iskreno. Poeziji koja nosi duh nekih univerzalnih tema, ali nama ljudima puno bitniji. Identitet, sjećanje, ljubav, gubitak i trajanje. Ovo nije samo promocija knjige, već susret sa jednim cjelovitim stvaralaštvom i jednim autentičnim poetskim glasom. Suzana Cvetari-Avdović pripada krugu autora čija poezija ne traži pažnju glasno, već je zadobija dubinom i iskrenošću izraza. Njeni stihovi su refleksivni, emotivno slojeviti i tematski zreli. Proizašli iz ličnog iskustva, unutrašnjih preispitivanja i suptilnog odnosa prema svijetu. Reč je istovremeno tiha i snažna, lična, ali prepoznatljiva svakom čitaocu koji u poeziji traži smisao, utehu ili potvrdu sopstvenih osjećaja. Okupili smo se da čujemo i koju lijepu riječ iz njenih knjiga, pa bi zato na početku pozvao naše divne učenice iz naše škole iz Orezara, tako? Sara Kajtazi i Tajla Kicara da pročitaju par riječi iz njenih knjiga. Izvolite. Dobar dan svima, ja sam Tajla Kicara, dolazim iz osnovne škole Rajko Dženzikov i sada ću vam recitirati jednu pesmicu. Slepi i gluvi, ti tražiš mene, ja tražim tebe, gust mrak je oko nas, otrov, godina nas buši, nestaju tajni zidovi, smeh koji se čuo nekad u mojoj i tvojoj duši. Sad, samo se čuje eho bola koji sve pred sobom ruši. Gde su nestali svi ti lepi dani? Gde su svi ti ljudi? Zar smo ostali zauvijek sami, slepi i gluvi? Dobar dan svima, ja sam Sara Kajtazi. Dolazim iz osnovne škole Rajko Dženzikov i danas ću vam recitovati jednu pesmu, Dubina ljubavi. Otprati me senko tamo, gde se izgubiti ne dam. Oprati me tamo, gde mislima plutam, misleći na jednu ljubav jedinu. Otprati me njemu, da vidim moj voljeni lik, sve ružičasto iznova. Zatreperi mi očima milim, ko plavim lalama, u bojama staklo kao iz snova, tu gde osjećam da nisam sama, izgubljena u prežrvljanim datumima, zarobljena u hladnim čelijama. Pruži mi ruku utehe, stisni me žešće, stisni sve jače, da osjetim rijeku pobjede u venama, rijeku koja vrije u nama, dok ti ove tajne reči tetoviranog srca kazujem sa suzama radosnicama. Ja volim tebe mnogo više od sebe. Da bi ova promocija bila malo onako iz dubine, kao što kažem, sa nama su večeras i promotori današnje promocije. Prvi promotorski osvrt večeras pripada Ljilji Arsovoj, nastavnici i dugogodišnjem posvećenom radniku obrazovanja. Iz pedagoške perspektive ona će govoriti o značaju poezije Suzane Cvetari-Avdović kao prostora učenja emocije, razumijevanja i unutrašnje tišine.
Njeno izlaganje osvetljava vaspitnu i ljudsku vrednost poezije, kao i njen uticaj na mlade čitaoce. Izvolite. Добар ден и од мене. Мило ми е што денес ги промовираме сите дела на Сузана. Ја запознавме од неодамна. Се дружиме на некои заеднички средби. Таа е наш член на клубот на писатели Коста Солефрацин. И денес колегите од клубот се овде да им оддадеме почит, да прочитаме од незините дела. Па да не должам многу, затоа што имаме многу работи да слушнеме за творештвото на Сузана. Сузана Сојтер Јавдовиќ, современа поетеса, родена во Призрен. Од најраните училишни денови го покажувала својот талент во поезијата, што низ годините ја води кон незиниот богат и креативен книжевен пат. Незината поезија е објавена и во меѓународни новини, вклучувајќи публикации на турски и англиски јазик, што говори за незината интернационална литературна видливост. Творештвото на Сојтер се карактеризира со емоционална длабочина, незините стихови често се обоени со силни чувства, со рефлексија на внатрешни состојби и пред се со човечката душа. Разноврсните слики и мотиви, од природните метафори до животни искуства, незините поетски слики се живописни и богати со символика. Филозофскиот и мисловен тон на стиховите, незините дела честопати ги поврзуваат поетските стихови со поголеми животни вистини и прашања за постоењето. Сојтер умее да се игра и со јазикот и контрастите и ја користи поезијата за да создаде емоционални движења од болка до надеж, од тишина до експлозија на чувства. Со своите пишани дела на различни јазици, таа се поставува меѓу поетите со мултикултурен пристап и видливост надвор од литературната сцена, а не само во својата земја, туку и надвор од неа. Незината поезија оди и се движи кон границата помеѓу интимната исповед и универзалната човечка состојба. Во незините стихови ќе го почувствуваме ритамот тивок, но силен како внатрешен моногол што читателот го препознава како свој. Таа пишува со јазик што не се наметнува, оставајќи простор за лична интерпретација и емотивно препознавање на читателот во незините стихови. Во незината поезија доминираат и мотивите на љубовта, болката, сеќавањето и самопознанието, обработени со јасни, но поетски и прочистени мисли. Сузана не тежне кон украсност, туку по суштината. Зборовите се внимателно одбрани, а емоцијата секогаш е во преден план. Во незината поезија тишината има исто толку значење колку и кажаното. Особено впечатлива е незината способност да создаде блискост со читателот, што веројатно е една од причините зошто незините стихови лесно комуницираат и во дигиталниот простор. Поезијата на Сојтер е современа, искрена, емотивна, препознатлива. Поезија која не се чита на брзина, тоа е поезија која треба да се доживее. Животе, волим те. С линијама на длан брега, горка судбина не брише се лако. Клатечи се на неизораном тлу, веќе мудро чуплива. Преко јарака поскакуе ко црни лабут шири крила, да преко мостова многу више него јуче завлада, многу јаче него некада. Плавим срцем и добрим духом, у рукама чаробног пастира кој свирком из опасене планине најлепше поеме и љубави ствара. Од обраслог штребасток јутра, све до богате крошње дана, плодном сетвом за сутра, у златном класију жита, са размахнутим рукама, у заравјеној ширини вере, са којом
olovkom istine na čelu isprecesanog života treba uživo da se napišu samo 3 reči najlepše, večno blisko krunisane i mučne reči koje ne štede se, a to su svemoćne perle, najlepše reči: živote, volim te. Čestitki do Suzana, посакувам понатаму творештво, исто вака богато и што поскоро една книга со македонски превод. Svi mi volimo pisanu riječ, pa nastavimo u tom ritmu. Pozvao bih Marinu Stojanovu da pročita par stihova iz knjige. Добар ден на сите присутни. Еве денес и јас во чест на промоцијата на Сузана Сојтари-Авдовиќ ќе прочитам една песна од нејзината збирка Путник свог неба. Испрачај. Не испрачај ме у сузама кише, не могу знати дали само на час тупиеш или волиш ме бар мало више. Не испрачај ме погледом под опеченим раменом, дај бар едном осетим густину ночу сладки гарави книги. Плетеницу твоje мокре косе на зеленим раменом, зато замакни ми кестењастим очима ведро и дај да дотакнем твој љуб по градицу, како смело кон броду једро. Не испрачај ме у сузама кише, вратичи се на мах брзо, с плавом морском наставицом, чим се ова прозебла зима на календару мом избрише. Hvala. Sljedeći naš promotor je Šefkija Borančić, profesor u penziji i pisac, čije dugogodišnje iskustvo u književnosti daje poseban autoritet njegovom osvrtu. On će govoriti o poetskom jeziku, stilu i tematskoj dosljednosti stvaralaštva Suzane Soјtари-Авдовиќ, sagledavajući njene stihove iz ugla književnog zanata i umetničke zrelosti. Poštovani skupi, dozvolite da vi zahvalim zašto prisustvujete na ovako jednom značajnom skupu i prije svega zašto volite poeziju. Jer onaj ko voli poeziju, on ima i čistu dušu i ima osjećaj za vrijeme, prostor, pa hoćete reći kosmos. Da ne bih jer vidim ima nas dosta, zato ću odmah preći na praktično jednu priču o jednoj knjigi, odnosno knjizi, koja nije samo zbirka stihova ili poema, ona je u suštini i glas i spoj zemlje, neba, vremena i prostora. Suzana je jako nadarena pjesnikinja, ponosna prizrenka, ambasador pisane riječi najljepšeg grada na Kosovu. Njeno stvaralaštvo prosto leprša između zemlje i neba. Na zemlji se spušta tek toliko da ispije kaplje jutarnje rose sa cvjetova vrtova njenog rodnog grada. I odmah se stremi nebu, ka zvijezdama, tek otkrivenim planetama, izazovom tražeći ono najsjajnije, najbolje među zvijezdama. Tragajući za zlatnom žicom svjetlosti, u suštini traži sebe, svoja promišljanja, svoje zapise, svoju pjesmu, poeziju u kojoj uvire i izvire minulo, sadašnje i buduće. Pjesnik
koji harmonizira ove tri stvari, nudi prefinjene poruke i pouke ne samo ljudima, već cjelokupnoj filozofiji života na planeti. O svakom Suzaninom stihu moglo bi se mnogo i mnogo pričati. Ja ću ovdje skratiti i samo ću vas zamoliti da pažljivo pročitate Suzanina djela, da izvučete pouku i da njenu poeziju ozbiljno shvatite. Zato što je to poezija praktično zemlje, poezija prostora i poezija neba. Zato vam preporučujem sve zbirke Suzanine i sva djela da čitate. Hvala vam. Zahvaljujem. Ako se slažete da produžimo sa poezijom i da čujemo još par stihova iz Suzaninih knjiga, pozvao bih Sonju Kardovu i Danicu Lepojević da nam pročitaju par stihova iz knjiga. Јас прв пат се сретнувам со стиховите на Сузана, ама се согласувам со оно што го кажа и Вили на почетокот. Нам на повозрастните генерации воопшто не ни е проблем да ги разбереме стиховите на српско-хрватски, ама по нас доаѓаат нови генерации кои што немаат допир со српско-хрватскиот или поточно бошњачката варијанта, така што мислам дека голем дел од стиховите навистина заслужуваат да добијат препев на македонски јазик или на англиски, кој што исто така вам на младите генерации не ви е далече, ама дефинитивно која е варијанта да се одбере, стиховите заслужуваат препев, затоа што во нив е сместен еден голем емоционален универзум со кој што навистина е убаво да се дружите. Прво ќе ја прочитам насловната песна од оваа збирка, Путник свог неба. Место пчела, крај чупа меда, чуем претње осето душе. Под густим мазом, црвена смола с неба, потекле на клавом крошки, попуцали гнезда, брзим бегом праспозорија, варком изгледале слике кои се узагарја и више меда. У јами настрадалих юнака, моја душа осте закопчана. Крвавим ранама се не да, док небо лечи близу мрака, а ја постаjem путник свог неба и плjuštenjem први кише опрштам се своих суза. Док зелено лишче поспано под стопама жејних мира гази, dok neumorno moje polje širokog srca još uvek verno diše. I pesnata Plava ptica. Jutros mi je u mirnom sanaku plava ptica doletela pravo na moj plan. Njen cvrkut progovorio je u meni da ostala je samo ona i bez gnezda, sama. Pomilovala sam je po pijednju neba, gledala me sva začuđena. Pomilovala sam nju ko nikoga pre i samo sam joj rekla, budi tu sad kraj mene. Ako poželiš da poletiš nekad, idi putem pod mamuzama neba, gde će te moj pogled među kriljem oblaka večnim zanosom pratiti. I već prvim cvrkutom sutona čula sam glas mog anđela. Beše to glas brecnute plave ptice, osvetom njenog nežnog daha na mom desnom ramenu. Kad je pospanim šapatom, tihim čarovnim tonom, plava ptica uzbuđeno kazala meni, zašto da nebu poletim, sad bi do jutarnje zore
само крај тебе затремала. Особена чест што имам шанса тука во Велес да читам на овие два јазика. Не ретко се случува да имаме поет кој е способен да пишува не на еден, не на два, него на 3 јазика. Толку многу. Да, тоа го чекаме секако. И многу ми е драго што не само таа емотивна преткајаност, сите за кои што зборуваат, ќе видите и на англиски, колку што има и на српски, босански, изразито интензивна, многу богата со епитети и е навистина многу тешко, освен ако, како што рече професорот, не за влезете во неа со цела концентрација, да успеете да ги фатите сите нијанси кои Сузана е способна да ги искаже на неколку јазици. Рековме прво англиски. Тешко беше да се одбере, оставивме сепак насловната песна за некој друг пат. Збирката е Pink Treasure, а песната што ја избравме со Сузана е Every Time If You Want. Every time if you want to attract me full of hope, don't fly me across the right side of the white river with the trembling of my body, 'cause you blind me with your near light, more bright right, little by little. Once in a while, I drink the bills for you, and with every bite, with a bite, while I sink with fear by throwing a fist in miserable mist above the blue road, and every time, if you want, just think carefully. Find yourself and decide what you want. Finally spray all the bed after long journeys in the long past of pain where you don't see me. After the faded tapes from the trip, and forget now your loneliness too, now that I've always been close to you. And every time if you want, your desire will never be forgotten, unfulfilled, then slender and smooth. With her smile of desire, 'cause I want to be in the last skirmish, tireless to that, to push you out of the pit and to stifle anger with the hope of peace between us. And then I hope so between us, and after the black period, let's start beginning with love to the end. Every time, if you want, just believe in me. That's my only wish. Posebna nam je čast da večeras među promotorima imamo profesora doktora Zvečira Ramčilovića, istoričara sa Univerziteta Sveti Kiril i Metodij. Profesor Ramčilović će poeziju Suzane Sojtar-Javdović sagledati u širem kulturno-istorijskom kontekstu, ukazujući na slojevite veze između književnosti, identiteta i kolektivnog pamćenja. Njegov osvrt ističe poeziju kao svjedočanstvo vremena, prostora i unutrašnjih procesa jednog društva, ali i kao univerzalni umjetnički izraz koji prevazilazi konkretne okvire. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovani dame i gospoda, ceneti ljubitelji na književnost, dragi prijatelji pisane riječi, pisatelji, dobar den i od mene i posle толку убави и пред се песни што ги слушнавме и стихови, посебно последниве што ги прочита, сега не знам името, навистина емотивно и прекрасно. Најдобро ќе беше да тука и завршеше со промоцијата, но ќе се обидам јас од свој аспект да дадам придонес кон промоција, афирмација на книжевното творештво на Сузана Сojtar-Javdović. Но најпрви на почетокот дозволите ми да навистина да изразам голема чест и задоволство што сум по еден навистина прекрасен повод повторно тука во Велес. За мене по многу нешта град многу близок, град на добри луѓе пред се,
меѓутоа и грав на многу големи писатели, како во минатото, така и денес, градот на Раци. Ќе продолжам на босански, со оглед дека и делото што збирката поезија што ќе ја промовираме на босански јазик. Још едном срдачно бих поздравио и поселамио најпрви моје данашње саговорнике, промоторе, посебно авторицу Сузану Сојтари Авдовиќ и нjenog супруга сапутника, мога драгог Алију, кој е такоđe својом писаном ријечи обогатио и бошњачку и македонску книжевност, могу да кажем слободно, а посебно е задужио njegovo Оризаре, jer njegova dela, čitali ste ih, vjerujem, predstavljaju jedan najbolji i najveći svetionik i spomenik Gornjem Orizaru. Pa da ne dužim ja puno više, ja bih pozvao i glavnog krivca, smo večeras tu, Suzanu Soјtari Avdovиć, da ponudi njeno izlaganje. Da, završnu riječ. Izvolite. Hvala puno što ste svi danas ovde sa mnom, da podelimo ove stihove, da podelimo ovo druženje kroz poeziju. I ja bih rekla omladini, otkrijte svoje talente i vi, kao koren, kao cvetove kad niknu na proleće. Pošto nije imao neko da pročita jednu pesmu i na turskom i jednu pesmu što volim iz Kamenog puta, sad ću to da pročitam, Güneş tarar na turskom, to znači češar, sunčev češar. Kratko ću da pročitam jedan stih. Sabah yaz güneşinde, güneşin dalgalarında nemli saçımı taradım. Güneş bakışlı, artan parlaklığıyla bazen daha yavaş, bazen daha hızlı, yıldızlı saçlarımı şimdi bile taradı. Kalın saman gibi düz karanlık alanlarda ve yeşil dağlarda saçındaki rüzgarla. Ovdje samo govorim u stihovima kako češar, sunčev češar, češe našu kosu. A moja najomiljenija pesma je Gurbet. Jer gurbet to je sve što Balkan povezuje, pečalbarstvo, što svi delimo taj gurbetski bol. I sad želim tu pesmu da pročitam. Još temelja svoga nemam, pa pod tuđim nebom drebam. Teško mi je, majko, a najteže noću dok umornih i suznih očiju snevam. Svojom senkom dušu mrtvog brata pratim, dok ne počnem ko kazaljka na zidu mamurno da se klatim. Ah, ovaj teški gurbet, osjećam se kao leptir u paučini saplet. Dalju teret na plećima nosim, dok u mislima noću posljednju livodu kosim. Po gumeni točak ja se kotrljam, opirem se u vrelom kazanu i ponovo otvaram neku staru, tek zaraslu ranu. Rušim svoju snagu kao tesnu branu. Kroz grlo mi suvi pesak klizi od jedne gorke reči koja bezdušno ponizi. I svaki zalogaj koji jedem ne mogu da progutam. Kad bih na tren mogu do naše sofre da odlutam. Da se mirisom hleba iz krune sitim, uz miris čumure i uz topli dim. I kad tu sliku vidim, već me, majko, srce tuče. Ne znam da svog bola treba da se stidim. Osjećam da me sve na sete po ćoškovima puste sobe vuče. A svaki ćošak mali na ćorsokak mi liči. Nijednu gradsku kulu zavoleti ne mogu. Ne mogu mom sokaku ni priči. U sećanjima mojim, na licima kuća naših, mažu se topli čerpići koji godine i stare tajne kriju. Pod temeljom u zemlji zakopanoj na tavanu drvenom sanduku, punom tople vune i gajtana, koji miluju i tuku. I dok stiskam u ruci svilenu maramu,
Posmatra malku koja će krasiti meni dragu zlatnu ruku. Njenog pogleda prvog još sećam se. Majušnog osmeha kojeg sam krišom kroz avlju nekad krao. I sa šemerom u duši. Na trenutak bez udara sam pao. Gurbet, to je suvog cveća buket, a najljepša je ruža u kosi moje žene. Rumenih obraza ruža koja nikad ne vene. Svojim opojnim mirisom prošeta me kroz zelene njive i vinograde koje doljevaju suvom šamaru leta i hladnom zubu zime, gde ostaju na zemlji oni što od mladosti grade. Očevi toplo lica i srebrne brade, puni bora i napuklih vena, ko njiva puno oštrih korana. Sve bih dao, majko, kad bi mi jatak bio samo suvi plas sena, a ne ovaj krevet u kome se mrsko koprcam i mesto petla žednim jutrom budi me zamračeni sad. Mogu biti orao ili neka druga ptica, a pod tuđim nebom znam, večna sam lutalica. Zahvaljujem se puno što ste svi ovde i žela bi opet ovako svi da se družimo, da otkrivamo nove talente. I ja, na primjer, nisam bila ni u Gurbetu, ali to je moja mašta napisala, niti je moj otac bio ili brat, ali potrudite se, omladino, njima dajem ovu molbu da oni pišu, da slikaju, da stvaraju muziku i sve ono što znaju. Hvala vam. I sad vas pozivam na koktel i zahvaljujem se i prijateljima, promotorima, oni su sve rekli o meni. Hvala.